Pre, baga inspired ka lagi, pre. Maupay it im ka-smile-smile, pre. Uy, lagi, pre. Baga iba gud it im aura yana. Blooming ka. Pamati ko, pre. Ha 5 years nimo nga waray uyab, may-ada ka na gud yana uyab, ano? Pre, Mads, sakto kamo. Ha 5 years ko na waray uyab, yana. Sakto mapasko, may-ada na uyab. Sige na, pre. Igsumat it ngaran. Sige na, pre, para makilala namon. Amo pa niyo, mawarayan na liwat ako. Pre, bisan diri mo na igsumat, pre. Maaram na kami it im uyab, pre. Ha? Kay ano niyo paghibaro, eh? Pag-abat ko, gin-hack niyo tak account, ano? Ha? Labot nam hiton. Diri naman ito tigagad, pare. Ay na, pre. Kilala ko it im uyab, pre. Hi Jam iton, ano? Ha? Kay ano niyo paghibaro, pare? Ano? Sakto daw, pare. Hi Jam. Hi Jam, pare. Akon iton second account.